buonasera a tutti ragazzi e ragazze beh quest'anno visto che non possiamo stare insieme per farci gli auguri personalmente ho deciso di salutarla insieme alla mia gatta a lei a questa qui alla principessa grecia comunque vi auguro tante belle cose nel 2021 pieno di serenità salute e benessere vi abbraccio tutti evviva babbo natale buoni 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 buon natale tantissimi auguri di buon natale a voi e alle vostre famiglie sperando che l'anno prossimo sia migliore di questo un bacione a tutti buon natale tanti auguri di buon natale a tutti buon natale auguri a tutti di buon natale e ci diamo alla musica e alle danze in famiglia ciao ciao buon natale buon natale buon natale buon natale a tutti gli amici mi sembra aperto tantissimi auguri buone feste bye bye allora faccio gli auguri a tutti quanti anche per questo anno è un anno particolare per questa pandemia però faccio gli auguri a tutti quanti animali, persone a tutti chi si conosce grazie a tutti